tääu thïn. Ee yï duëër ya bɛ lueel aya raan kɔc dɔm wei yɔŋ kɔc. Ke nye cuɔr ya thai thai. Jɔl wei da ye pïïr anaade, ya bɛ lueel ye ka kuɔn ye wek ke la pul. Yan anɔŋ kɔc duɔ̈r la pul kɔc. Panda ëri. Jɔl bɛ wei. An bï dhaŋ, an a dhuɔ̈r an thii an bï dhaŋ löm ba lueel an mony Madiŋ. Nhialic, mony Madiŋ mony Nhialic ke ɣeric. Ye paan kɔc jäl nɔ̈k tääu. Man wä la raan ba nɔŋ ke diäär jöŋ ë. Ba, cɔl ayual. Be yen ë Madiŋ. Ee yï man wan ma ka dɔl ku ke dac. Yen acï wei thïn wäär cï lueel ëlë, acï wei thïn, lɔ cï lueel bï mïth thïn. Kɔ̈k akuc kë loiku. An pian ë luɔk kɔ̈k akuc kë loiku. Kɔc nɔŋ kɔc gɛ̈k, gɛ̈k, kɔc cuk ë gɛ̈k. Kɔc juëc arëët aboor. Cïn bɛ̈i kën acï aboor ke dɔm. Cï mɛndɛn wɔ kɔc röt tɛ̈dë kɔc juëc wɔ yic adhil jɔt. Acï tɔ̈ ɣän thɛɛr wɔ tɔ̈ ke ke thïn. Kë wɔ ca la dhum ɛn ya të run cïn jɔ̈ɔ̈r thïn cï man cääric. Jɔl aa të cït man Pakuaŋ. Kek aa wɔ ca luui an cï piu cï kek bï bɛ dɔm. An tïŋ kɔc kɔ̈k aa wɔ thiëc man yöŋ yïk looi ku ɣööt acï aboor acï ke dɔm bɛ̈n. Ku kë wɔ ca luui, ke yen kën can të wën thiin ɣer cïn jɔ̈ɔ̈r thïn. Cï piu cï bï bɛ la thïn. An tïŋ. Can kën wɔ ye looi, wɔ cï kör buk kaar. Can yïn raan dham arëër yïn, ayïn këdun riɛɛr ayï looi. Piu ka acï juëc. Däk acuk ke kuet. So, kë jɔl wɔ ca nuɛɛn piu ëmënë, ee kë cïn kɔc rɛɛc ëbɛ̈n. Tïŋ, ku kë kɔc jäc arëëc ëbɛ̈n, akɔ̈k kɔc la laar ë la jak akɔ̈k cïn kë looi kä. Na yï raan cä bɛ̈n ë ca tïŋ ë nyin, cï man dhuɔɔŋ en dhuɔɔŋ thiek. Na cï dhuɔɔŋ, kë ka wok, ka lëu ba gam. Tïŋ, na däk kek kɔ̈k ka anɔŋ kë looi kä. Tïŋ. Cï man ma mɛm wɔ man liɛɛr ë ja bɛ wer kɔc cin. Ku kueer ë ka liu. Tïŋ, aka juur mɛm, but acïn raan kën ku keek. Aloi ku keek. Tïŋ, na ye raan rɔt jɔ pal wei jɔl am kɛr guɔl ya. Yïn mɛnh moc, yïn cï lëu ba kɛr guɔl ya. Can ka cɔl piu aka niɔp, ba ye ke thiëëk. Man, pɛɛi juëc cuk ke looi, cie ke juëc, cie pɛɛi cï döŋ ke juëc. Can yen thiëk ë dɔc dhuɔɔŋ, ë dɔc gɔl luɔi. Pɛɛi cï döŋ man adhil a pɛɛi liu, ku mɛi wɔ dööt. Tïŋ ke pɛɛi diäŋ ka bïn wɔ piɔ̈ɔ̈th rir wɔ kɔc tök tɔ̈, ka buk ë looi. An jam ënë ɣɛn athiɛɛi Makraŋ, kë lëkku we wɔ baai. Ayuk luel we röt thiëc cï ruɔk, kënë ë thaŋda ke cï bɛ̈n. Ku wɔ acie ca ciɛm abot abac. Yï lui, ana yï lui nɛŋ thiin ba luɔi baai. Acï piɛth ba guɔ̈pdu ca ciɛm abot, ku ka wɔ bï rɔt looi. Ya la yïn, na yï raan thiin cï rɛn, ku tɔ̈ bï yedi, yïn bär pïu yic cï man wɔɔk. Kë loiku abï lui success. Ayu nyic yadë, ba nɛn. Ba ye looi kɔc cin. Acïn kë dï kë cie köŋ ë ŋɛ. Ee yen ka ya jal ë we cabab, mar group, luiku. Ku ja kɔc kɔ̈k man wën rir, ayuk luel bakë, mar group wɔ yic, wɔ lim man, wɔ cï bɛ̈n. Ba ca tïŋ rir ënë wɔ yɛn, ku kë kɔɔr bï dï. Ka kuɔ luɔi kɔɔr buk ke ja request taŋ adak. Cäu miɛt wɔ kueer, ku ja ka wën yen kɔc ke luui, ku ja cuɛl thiëëcë, bï ke jɔ piɛɛrë. Ɛn ka dït ka kɔc bï nuan wën ë jön, ka ke jɔ cuɛl thiëëcë yiic. Ɛn ka ba lɛ baai kënë. Këdiɛn luɛl ke, cï bï raan a cieŋ, ku le lath yen bï wɔ den kënë luɔi, abï raan bɛ̈n der, pɛl ke deŋ cäi, bɛ̈r ke cäi war piny. Buk të luɔi, luɔi ŋa bï wɔ kony pan Junub, ku acie buɛɛr thɔk thɔk wa cath cï ric, ŋa bï wɔ kony. So yen wɛ̈tdiɛn ŋa lɔ tɔŋ we. Ku yïn akuma de wɛ̈tdiɛn lɔ tɔŋ ŋiëë ka bï wɔ kony kë camku. Man wɔ thum jɔl wïc wa cïn camku. Yï la buk bï riɛl rɔt jɔk juaatde, riɛl acï rɔt jɔk tɔŋ wɔ, kë cïn lɔ yɛ̈c. So yen raan ë cam ku ye naŋ riɛl. Power kɔɔr ku tɔŋ, yen kë wɛ̈tdiɛn luɛl ŋa. Kë luɛl we baai, yöŋ, wo kual we. Abor ca tïŋ ya, ë bɔ̈ ye ke raan bɛ̈n cie ke kɔn tɔ̈. Raan gäk man atɔ̈ Madina man, yïn ŋa lɔ an cï lui, an cï lui. Ye kɔ̈k wok acï ke gam yen be looi. Ka wo kɔc ye looi, ya looi ye wɔ ye guɔ riɔ̈c piu. Cï cuk kar ya cï man week. So kar wo looi, kɔn wa bɛ̈n de luɔi. Gam kë röt cï man cï wɔ röt gam. Wɔ col piu yic man wa cïn kë tom nɔ̈ tɔ̈ wɔ. Wɔ tom lɔ thöŋ wɔ week alë wɔ kɔc tɔ̈ biic. karou lueel, yak röt ba wai piny Madina bɛ röt bɛ̈n dït. Ë lon na cïn kë ye nɔ̈k kɔc gup, kë lɛn nyic kɔc gup, man tɛ̈ wɔk thïn ë nyic wɔk gup manë. Kë lɛn tom lɔ bï yɛl, ku tom guɔ̈p lɔ thöŋ kɔc. Yeŋö wɔ päl luɔi? Baai cie këdäŋ wɔ pɛ̈i ke raan bɛ̈n baai. Acï paan wën Bor ke yïn döŋ rɔt gam kɔc kɔ̈k kuny ya kɔn yɔu ciëër man, kɔn yɔu ciëër kɔc thoŋ rɔt. Yen karou. Gɛm ku röt kony ku kɔn yɔu. Kɔn yɔu man kek aa gël kek man acïn të leer kɔc thïn. Maŋgala yï kɔc ŋɔ̈ɔ̈th ke piɔ̈ɔ̈th acie ke nɔŋ ku looi. Parai, parai, parai. Gɛm ku röt kony. Ee yen apath, yïn ca bɛ lec Deŋ Akuei, ku jɔl a kɔc bï la daai video kënë. Në ye köölë, wɔ lui tëden cɔl Water Center, yen ë thiaak kënë South Sudan Hotel. Thïn ka cï kɔn bɛ̈n thïn ë kööl, ku yen ka lui kɔc thïn, anɔŋ cï dhuɔŋ thïn ke diäk. Wën miäk du wɔ jɔ bɛ̈n thïn, ku ka loiku, ŋic ke ca tïŋ cïn liɛth cïn jɔ cär tënë. Ku këriëëc ëbɛ̈n aloi, abuk dhil thiëëk ke köölë ɣɔn ke diäk abuk dhil thiëëk cän kek akor. Acï ke lëu ke kor tök ke 5 meters, ku tök ke 2 meters, 3 meters, ka tɔ̈ ke thïn. Ɣok ka bï ke dhil thiëëk ke köölë ke thiëëc. Wɔ cï londa looi apiɛth ë köölë, wɔ cï kɔc acuk ke leec. Wɛ̈t aköl wɔ ke cï la jam video yic, wɔ në Sultan Col. Ku respond rɔt bï looi, ë tɔŋ Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Cuk lec arëët ë Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku cï looi wɔ. Yen ke Jaŋ nyan kɛ̈ɛ̈da, Aŋiɛth Nhial Mac, acuk leec në kë cï looi. Wɔ yen kë cï 35,700 acï yen wɔ. Ku ke wëu ke ka luui wɔ ke köölë, acuk bï tek group yic wën miäk duur. Wɔ cï group Abiath Nhon acuk bï yen 20,000. Yɛn bï la dek cäi, ku ben bï luui. Wɔ cï group Mahim Acuɔɔr acuk yen 10,000. Wɔ cï group Acäŋ Dïïr acuk yen 10,000. Wɔ cï Mathiäŋ Anyɔr thïn tëë yak tïŋ ke jɔk liɛɛtë, cï man cï we tïŋ ke kɔc jɔk liɛɛtë. Acuk bï yen 5,000. Ku jɔ group Kony ba jɔ döŋ kën 4,700. Kaka, acïn kɔc bï nyuc miäk duur, ka cïn kɔc ke dek cäi, ku kek aluui wɔ kek acol wɔ kek aköölë. Acuk leec arëtic në kë cï looi, Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Ku jɔl a nyan kɛ̈ɛ̈da Aŋiɛth, acuk ke leec arëët në kë cï looi. Ayuk nhiaar ëdë na të kë raan dɛ, bï kë cït kënë bɛ looi. Tɛ̈n ë köölë wɔ lui ë köölë wɔ cï bɛ jam na të ke ye röt thiic thiic kɔ̈u cï man cï we tïŋ ke jɔk liɛɛtë. Ɛn ë cɔk keek acuk bɛ luɔi wëya. Lan yen ɛn kë thiin cï yök wën aköl. Wën miäk duur cï ke dek cäi ku jɔkï bɛ̈n tëër ë luɔi. Ku man köölë cï we tïŋ. Ku wäär munadhama wa jam lui ka. Ë köölë wɔ col ë cak athania wal biskuit de, le ca luel lak bï a yen kɔc lui thiek, ë ka liu. Acïn kë tɔ̈ ke nïn ke yic, acan ayuk ke lueel, ka cït kënë adë ke naŋ kɔc la jam ku lë kënë ayuk gam, kënë ayuk gam, ku kënë ayï lueth. Ba yï raan tɔ̈ Australia, wala Canada, wala US, wala tëde tɔ̈ thïn tɔ̈ Kenya, wala tɔ̈ Nairobi, wala tɔ̈ Juba. Ke kë yuk lueel, ayuk lueel, na naŋ këdun yï gam, këdun yï gam kënë, akënë tɔ̈ ŋuɔth thiek kɔ̈u, ku kɔc lui thiek. Min thïn pɛɛi dhorou ku cie köölë. Kɔc ka ken abɛ̈i, anyic ke rin, ku ayï kööl mial en thiek thok, ku ka buk ke caal, ku ka bï ke piŋ në kë cï kony. Abuk ke lɛ baai, bï baai ke nyiic, ayuk gärin piny. Raan cï kony miɔɔr, wala raan cï kony ŋö, wala raan cï kony ŋö. Ayuk lueel, ka bï we nyiic. Akuma min ɣɔn yen lui akuma, akuma cu jai, akuma lui arëtic. Ku akuma wäär ë lui acï päl munadhamat, ku munadhamat ke ka jal ke yï tïŋ kënë, ke ka jal ke looi, yak tïŋ kënë. Lon piɛth la cök aliu. Wɔ ya niɔp arëtic tɔŋ kek arëët. Ke yen cï tïŋ arëët IOM, akith ke ka yek abɛ̈i, cï man kith ka tïŋ. Ku jɔl a team. Akith ku jɔl a team. Ku jɔl a Bill, ayï ke bɛ̈i kaka, ayï ke bɛ̈i apiɛth kaka, cïn daw tɔŋ kek, team ku atɔ̈, ayï wɔ ke piɛth, jɔl a kith atɔ̈, bï wɔ ke jɔk, liɛt, bï ben ke liɛt la tääu nyin yic atɔ̈. Ke jɔl agenda, ë lɔŋ ka jɔl da, lɔŋ ke röt thii koor cak tïŋ, cï man yï wɔ tïŋ ke jɔk liɛt tënë. Yen wec cak ba muɔ̈th, muɔ̈th wec cak bɔŋ tɔ̈ Bor ëbɛ̈n. Jɔl a kɔc tɔ̈ somewhere, tɔ̈ countries kɔ̈k yic piny. So, kënë ë kööl ë luɔi ca tïŋ ma lui wɔ kënë. Kaka, aya Abiath Nhon, ku Mathiäŋ Anyɔr, ku anaŋ Kony ba. Cak tïŋ ke loiku, panda ka kur buk mony nhial, cak tïŋ abï jäl baai, ku ka juëc panda pan Bor. So, piɔ̈u acak tïŋ piɔ̈u wa luɔi arëët, thiëk la ku dhoŋ tɛ̈n, ku loku. Wa kën piɔ̈ɔ̈th pan wa lui, wa dhiɛ ë lɔ tɔ̈u wa kënë. So, kë yï kɔɔr buk lueel tɛ̈n, ayuk lueel wa mïth Bor, wa dït Bor. Wa cïn raan ke lë bï kaar pan Bor bï la door. Pan abuk door, na Bor pïu, ka buk ke thiëk. So, kɔc aa röt gam. Wa ca tïŋ yen ke loi loi ku wadhia. So, ayï raan tɔ̈ somewhere ku kɔɔr wa support, wa mat wa cin ku buk lui tök. Lë ba wa kony ka cï re, ka yï kɔc cï jam thiek kɔ̈u. Like, ka cï tanya ku jɔl a biscuit. Ku jɔl a ka juëc kɔ̈k kɔc nuan thiek kɔ̈u ya. Alë bï wa ke we cɔl ku ba wa kuɔny. Yï raan në piɔ̈u kai. Ku nhiɔc acie ya raan lueel anhiɔc ɛn. Ke cɔl nhiɔc, ee kë tɔ̈ yï piɔ̈u, aca piɔ̈u kai ba ŋɛk nhiɔc ku bï rɔt kuɔny rin. So, kë yï lëu bä piɔ̈u miɛt ku yen ë raan dït ë kɔɔr nɔŋ yïn. So, we yuk cɔl bï wɔ cin mar. Ku kënë acuk päl. Na tɔ̈ të peek, ka yuk ŋɔ̈ɔ̈th yïn dhiɛc yïn bï paanduɔ̈n miäk. So, kɔc kedhie ake cïn gam, ku alui tɔ̈ kënë wek. Ku aloi lon baai ënë. So, thank you. Ee yen we ca ke leec wek kɔc ë gär. Wala jiɛl lɔ naŋ nyïïr thii, ku jiɛl aa röt thii wën ye ke kɔc wën wɔ kony lɔŋ nhial thii. Ŋot cï bɛ̈ny Acol, acuk leec. Yan ŋö këriëëc ëbɛ̈n aye gɔl bɛ̈ny aŋot bï jäl a thök raan cie bɛ̈ny. Bäny guɔ acie liu, cï mën Acol aa, aya kë guɔ ŋëm ë guɔ bɛ̈n tër ŋadï, tër luɔi. Ku abor na jël lɔ lɛ̈k kapɛl, ka cïn të le wɔ lɔ thïn. Aywa. Yen ke wɔ ŋëm wɔ ye wai wär yen. Acïn dɛn dɛ yuk ŋɔ̈ɔ̈th, deŋ ë wɔ yuir. Ku akɔ̈l. Ë wɔ jäl ŋadë cï mën cie wɔ piny ŋëm, ŋëm ke baai da, ŋëm ke baai, baai ë Bor. Dak wɔ nïïm cï mën na cï raan ke thiin de guɔ yök en mïth akëc ke liic. Wër ke ya lɔ tueŋ baai kënë. Na ya këde loi waya ye wɔ mat cin tök. Ë ka cïn ke wɔ tɛ̈ɛ̈m. Yan ke ya ke yen mat, ke ya lɔ tueŋ. We ca kek leec wek kɔc kuɔn tɔ̈ nhial kuc. Ku mɔ̈k we cin wan, ku piɛnde. Piɛnde ya ke yen kɔc ke cin mat ë ke wɔ dɔc kuc na cä wɔ ŋëm wɔ cï gup bɛ dak. Ka nya cie ya kë cie guɔ̈p ca mor. Cï mën cie wek ke bɛ̈i, cï mën ya kuɔny ye wek ke thii bɛ̈i. Ku mɔ̈k thïn waya, na ba wa kony waya dë. Ke thiëk acï wɔ bï baa ku ke loi yen kɔc nuaan. Ë ya cien kë cam. Ku man cie wek kë cam bɛ̈i dë. Acä guɔ ŋëm röt thiaak ku jäl guɔ muɔɔr. Wïïr thïn acie deŋ nyïïr. Acuk looi. Acie wɔ thok bï gur nhiaak guɔ wek rɔŋ adï. Rim atuɔɔr röt thii gup. Ayen we ba kek leec na bä la piŋ ke ya ke kony ka. Kony ka thaan ɛn wek kɔc ë gär. Bä kur ba bɛ nyɔl cï wɔ cï ciɛk ëbɛ̈n man ë dek kën ku ba nyɔl. Yen akɔɔr ba gär ku abuk gam këduɔ̈n luɔi kë. Rin cï ɛn ke ɛn ka Kon Deŋ Nhial ɛn mɛnh Palek. Kon Deŋ Nhial ɛn mɔn cï jɔk. We ca ke bɛ mɔ̈th. Nɔŋ raan piɔ̈ɔ̈c cï Deŋ Akuëi ku jiël ya Jäŋ Deŋ. We ca ke mɔ̈th ku wek wedhie wɛ̈t amɛ̈th cä ku jiël ya nyïïr akëcä. Ku jal we bɛ leec lon ca looi wäär cïn wɔk yök wäär aköl. Ee bï nɔŋ kuɔɔny, nɔŋ nyan ë cɔl Aŋeth Nhial Mac. Në nɔŋ kuɔɔny nɔŋ wɔɔk. Ë wɔ yiën kë paanden Australia. Ku ke 70 nɔŋ America. Ku ke 35 ku ke 70 nɔŋ Junubin. Kënë kek cïn wɔk yäl yäl man ë yuiiric. Ka cuk looi man a wëër ke biäk ke wɛ̈ɛ̈r. Ku ke ye riɛɛr cï rɔt jɔt wën miäkdu. Yen aya lɛc duɔ̈n ë dɔc piŋ cïn ë wek piŋ. Yen aye këde lueel ku le rɔt tääu cie man. Ke yen kɔc röt leec cän yen ke miɔ̈cdɛn buk gam ë buk we yiɛ̈n alɛc yen ke miɔ̈c ënɔŋ wɔɔk. Wɔ cï thiɔ̈k man ë wɔ cï ber dhuk tënë miäk gɔl la nyit ë thok lɔ ë bɔ̈ lë. Wɔ cï ber bɛ̈n thïn ë buk jäl gɔl lɔŋ tï. Këden ye cɔl Amayɔk, ku ye cɔl Dhiam Dhiam. Wɛ̈ɛ̈r ka ben wɔ gɔl miäk ku jäl ku dhuk wɔ dhuk lɔ thɔn ë buɔ̈r. Agut buk jäl akë wɔ lɔ, cän Deŋ acie mɛi kënë wɔ ke lɔ thaa thok ëbɛ̈n. Le bï lɔ ke lɔ nem, ku le lɔ ke lɔ luui, ku le lɔ ë tuɔ̈c cïn wek bɛ tuc abɛ̈r kɔc lɔ ŋëm ë ka. Ake cök yen ke lɔ ka ke cök ke diäk. Go këdï aya lɛc ënɔŋ week ku dhiackë ke we cath. Abuk dhiac ke nïnku. Buk dhiac ke nïnku, wɔ bï wɛ̈ɛ̈dït, yen ya Mayɔk abuk dhiac ke näkku nhial. Anɔŋ raan dɛ̈, nyan këët abï bɛ ciëër Aŋeth Nhial Mac. Nɔŋ raan dɛ̈ bï rɔt jäl bɛ gam ca Jaŋ Deŋ, a Jaŋ Deŋ wäär ë jiɛɛm wɔ wën yen, go wɔ yiɛ̈n thiëër ku dhïc ke, anɔŋ këdɛn yuku cɔl lek. Ë wɔ yiɛ̈n leŋ tök, leŋ tök ë tään ëya. Ë cï wɔ yiɛ̈n karaton tuŋ ë tään ëya, ë nyin 15000 panda. Ajal ku yen ke wëukuɔn, ë ka ca nyic. Ke ka riɛɛr man kööl ë Ajak, ku ka ya ŋeth. O, ku ka nyiɛc we bï tɔ̈ wën ë wuɔk ë kuɔny yic. Kënë en ke kaar ba lueel we cak ke leec. Ku takë wai adhiac kekë we jap wecök bu nɔŋ kë ben ku yöm ya nɔŋ Deŋ. Ë na cï këda cï bɛ̈n nɔŋ Deŋ ka cï gääu ka löömku ku ciëmku ku loku wärëc. Yen ke jam raan cï rɛɛn we cakë gäm alɛɛc.